Palm Sunday wui paokaphā nganākida yangda khalei ngasotnao nathum saikorali Varivarana lumashanmiranu. Aja Palm Sunday wui Bible tuipam hi pāngarumsa. Nathumna shimli pamlaga Bible leida leiakha, Mark wui lairikli hāshokmilu. Mark kapi kasang 11, tuizā 1 eina thuilaga 10 eina tangda. Chili akui chili mayarong Jerusalemli kazang da zangda lei. Ithum Bible tuipam chi samphangngaiakha ina pāmige. Mark 11, tuizā 1 eina thuilaga 10 eina tangda. Athumna Jerusalem vāshung nanai Bethphage eina Bethany wui ngalemli khalei Olive kaphungli vākashung eina, Jishuna awui sākhangatha khanili rida chihovai. Kala anili hānga, mangāshong khalei kha chili vālu, kala chili vāzang khaleoda, mina matonglākrang kaji gadhānao akha hokhaisāra. Chi akhala khuilaga khuiunglu. Kachikathā mina khi kasā khala da ngahānakha, Prohona sāvai khavai leili, kala thaklāk eina chihongra da hānglu. Chieina anina vāi, kala chānrei pheichangli gadhānao akha khamongli hokhaisai. Anina chi khala mahunglaga, chili nganing kasābingna, khisāda gadhānao chi kakhala khala da ngahāna. Chieina anina Jishuna hāngkhami tākam eina ngahānkai, kala anili zatngasak haowa. Anina gadhānao chi Jishuli khuiungmi, kala athumna athumwui kachon gadhā chiwui tungli hammida Jishuna katonga. Mi kachungkhana shongfali athumwui kachon hammi, kaikhana khararwui eina timfu kahai thingphang reokhuilaga hammi. Mangāshong kazatbingla, kala khanukshong kazatbingla, Hosanna, Proho mingli kharā a chili mahaimeiranu. Rākharā ishāvā Davidwui wungram kula mahaimeiranu. Chuikhamatāyali Hosanna da panglāk eina vāowa. Hi Varewui kathara tuina. Palm Sunday wui khararchan hina ithumli kachungkha ngahānda khaleina. Kha aja ithumwui vang khani ngahānda khaleina. Khareli ngahānda khalei hi, nawui mirin hi na ringphāda, mathānda zatraga, khamathāna atungli nawui mirin hi na zatraga, maningakha khangacheewui lungli nawui mirin hi na zatrakhala da ngahānda khaleina. Question khani, ya? Akhana ringkaphā atungli zatraga, maningakha khangachee atungli mirin hi zatrakhala. Palm Sunday thang chi Jerusalemli kangpu khani ayar eina rāzanga. Kangpu akhana zingsho shong eina, kangpu akhana zingtun shong eina. Zingsho shong eina rākazang hi Jishu, awui sākhangatha. Kala a kharāwui vang ringphālāk eina Hosanna vaoda khalei mibing chi. Athumna zingsho shong eina Jerusalem keinung chili kharāna. Athum kumhei kasā thāda, ithum Tangkhulwui ramwui chānjam eina hānglu jiakha, pandamlu jiakha, ngalā shakazā atam tharan chili, mayarpana ngalāvali shimli vāthankhuilaga, awui shimli khuikhaung atam tharan chili, awui ngasotnaobing shimkhurna ringphālāk eina thanungda khalei chithāda, Jishuna thānlaga Jerusalemli zingsho shong eina rāzanga. Ringphālāk eina mathānlaga, akhon hi vaolaga athum hi rāzanga. Ringkaphāwui rākazang ko chi shongfali, yang shongfa eina. Chieina atam chichang chili Jerusalemwui zingtun shong eina Pilatena thānlaga Romewui sipaibing hi rāzang jina. Pilate hi apam chiwui governor na. Ana Romewui sipai thānlaga kharā chi, sipaibing china athumwui raikhai chi phungzat, athumwui kazei chi kahai, changvei chi khānglaga, sipaiwui pangshap rai kasāwui ningai chi chitheilaga athum chi Jerusalemli rākazangna. Pilatewui ningrin pava, Jihudinaobingli, kaja, chi atamli Jerusalem hi Romewui sorkarwui azingli leisāhao. Chieina marak marakli Jihudi mibing hi Romewui sorkarli ngakai kashi hi ngavā jina. Chieina Pilatewui ningrin pava, mibingli sipaibingna ungkazang chi theilaga athumwui khutlai chi sāyanglaga, ana hāngda khalei pava, Jihudinaobing, nathum ning ngasharlu. Romewui sorkarli nathumna ngakaishiakha, ithumna sākapai sāra. Raikhai phungda khalei chi mathei, kazei kahaida khalei chi mathei, ngacheelu, masāphaphālu, da kazangna. Khikhalawui Pilatewui kazang chili yangda khalei mi china ngachee. Jishuna zangda khaleibing, zangrāda khalei chili yanglaga mina mathān. Khangacheeli shurlaga, khamathāli, ringkaphāli shurlagala, Palm Sunday wui khararchan eina shokda khalei question hi ngahānda khalei ithumli. Kathembingna hāngda, ithum mirin ringda leilakha, ngacheeda ringda leihaiakha, ithumwui mirin tangkhai hiya kupkahaina da hāngda leida. Chānsam sāda na hi zingkum 100 ringra jihaolu. Kha na ngacheeda ringda leihaiakha, athumna hāngda na zingkum 50 mang kharing kathāna ji. Nawui zingkum 50 taida khalei chiya thikahai kathāna da hāngda khaleina. Khangachee hi ithumwui mirinli apong aning kachungkha eina rāpai. Chānsam thāda achuwui atam hiliya ithum tongana ngacheeda khalei coronavirus hili ngacheeda khaleina. Ili zunika, iramli rānika, iwui shimkhurli sāzurala, kaji ithum hi ngacheeda khalei akhana. O maningakha kaikha ithum pānava iwui otpam, iwui otpam hi kaikhava kula shilāk eina atam hili shikhamana leipapamhaira. Kaikhanava ina arui ot sāda khalei hi hithāda vāshungrala, akhama leisārala, khanaothang i otpam hi shimānkahai shokrala, kaji kaikhabingna da leida leira. Aruihon atamliya ot hi permanent silent sālāk eina ithumli guarantee mikahai hi maleimana. Sorkarwui ot runo, private wui ot runo, ithumna singshonra sāshonra kaji hi maleipapamana. Chiwui vang eina iwui otwui vang eina khangachee hi ithum thāda khaleila leipapama. Or maningakha ithum kaikhana lairik tamda khaleibingna, ina tamda khalei subject hi, college hi, university hi iwui vang lākla, ina tamda khalei hi i mishaprala, fee mishaprala, i kupshaprala, i mathāda pass sāshaprala kaji khangachee khangachang chungla thāda leipapama. Chungkhamei ithumwui vanga khangachee hi kachina rākhala jiakha, ithum khangaso khangashik hi eina rāda khaleina. Shimkhurwui khangaso khangashik, khongnainaowui khangaso khangashik, ngasotnaobing ithum ngasoda khalei, i eina ishāvā ishāvāwui khangaso relationship hi kathā mathāda leila, Hiwui vang eina khangachee akha. Or maningakha i eina ichinā ngarābing, ithumwui relationship hi khangashik hi mashungda leila? Or maningakha yaron ngalābingwui leikashiwui khangachee akha leishonlaga, shimānhaolaga, iniwui leikashi hina iniwui mirin semrala? Chiwui khangachee akha. Ithumwui mirinli thāda khangachee kaho hi thāda apong kachungkha eina rāpai china yang. Kazāt, phasā khamathā kashi, ot kasā, katam kashu, kala chili langmeida ithum shimkhur ngasoda leishida pamda khalei hi thāshonrala? Or maningakha machāla khararngarokda pamda khalei hi mirin hi eina vātanghaorala? Chiwui khangachee hi ithumli leida khaleina. Kha khangachee hi ithum mirinli hi eina hiwui tungli ithum mazatungmara. Vareshi ithumwui mavanga. Khiwui vangla jiakha, Bible li khararchan yangda khalei hi ithumna pāyangakha, khangachee hili ithumna yuishapakha, ithumwui mirin hi mathākhui. Chānsam sāda, Mary hi Jishuli vaira kaji atam tharan chili, kazingraona pao khami atam tharan chili, Mary hi ngacheehaoda. Chieina kazingraopa china Maryli mangacheelu da hāngda chi. Achā Maryna ngacheeda yamthuihaisāsa jiakha, paokaphā chi Maryna shākhuirala? Mashākhuila kapam thei. Or maningakha Maryli makapangla khangateili kapangthui kali kapam thei. Kha ngacheelāk kaji atam tharan chili mangacheelu da hānglaga ana mangacheela paokaphā chi nganākhui. Jishu Khrista kapharā ngayā sailung pup chi atam chitharan chili, yaokahomabingla yaohomda leisai. Athumli kazingrao kharā chieina athumla ngacheehao. Chieina kazingraona athumli mangacheelu da hānga. Chiwui thili awungawui awunga pharāhaira kaji khamathā pao chi athumli hāngmi. Athumna ngacheelaga yamhaisāsa jiakha paokaphā chi athum mashāmara. Kala awungawui awunga pharākahai chili athum masamphangsāmara. Khaleilaga rārāda khalei Sunday hili ithum Easter Sunday mayonra. Bible li ringkhaleiwui ngathor chi shanaobing chikhurli kavā atam tharan chili Jishu maleisāmana. Kha chili kazingrao akhana athumli hānga, mangacheelu. Nathumna phāda khalei Jishu Khrista hi ringluilaga zatthuihaira Galilee li da hānga. Ta shanaobing china ngacheeda yamhaisāsa jiakha, ringkaphā khamathā pao chi athum mashāmada leira da. Chieina khangacheewui tungli ithum thāda okthuisa jiakha kaphā kasā hi ithum hi masamphangluiki kaji. Aja nawui mirinli na ngacheeda leisālapai. Kazātwui vangla, phasā kaphā makashiwui vangla, relationship wui vangla, kala katam kashiwui vangla leisālapai. Kha Varivarana ithumli hāngngai pava, ithumli mangacheelu kajina. Ithumna phaptā kaji pava, ithumwui mirinli ithumna ngacheeda yangda khalei hiya, iya, aja ili khi rāshokra khala da yangda khaleina da. Or maningakha aja coronavirus hiliya, lockdown hi, aja chang arui chang hiliya, April tarik 15 eina tangda vāra da hāngda lei. Ta ithumwui khangachee hiya hapta akha, hapta khani, thāda kachāng akha yangvālaga khangacheemeida. Or maningakha lairik tamda khalei nathum pānava semester hi kuphailaga i fee mishaprala kaji hi nathumva thāda hāngda khaleina, semester jiakha kachāng tharuk jihaora. Maningla, kachāng tharuk yangvālaga na khanangda lei, ngacheeda lei. Da ithumwui mirin, mikumo mirin yanglaga ngacheeda khalei, ithum mashulāk eina yanglaga ngacheeda khalei da, khanangda khalei da. Kha hanunglaga ithumwui mirin chi tāmeida yangakha, naoda aja shulāk kahai atam hitharan hili ithum chotda khanangda khalei hi, naoda phākhameili khipāna thei. Aja corona hiwui vang eina ari khamathā phākashokli khipāna thei. Naoda, zingkum khani kathumwui thili. Aja corona hiwui vang eina naoshinao akhawui ningli Kasatsangmi chieina ana iya doctor khamathākha naoda rar chieina sāra kaja awui ningrinli rālaga khipāna thei, okathui phāmeithui chi doctor naoda akha sā khipāna thei. Naoshinao akhana yanglaga okathuili aja chotda khalei yanglaga, aish, iya naoda rar chieina i scientist akha sāra da awui ningli kasatsangmi kahaina naoda scientist sālaga okathuili ana kayākha kaphā hi sokhami khuirāpaili khipāna thei. Maningla. Chieina ithumwui khangachee khangachang hi ithum aja, akhama, aja kachāng, aja kum thāda shulāk eina mayangphungmara. Thāda katāmeida hakmeida yanghaiakha, aja chotda khalei hila naodava phākhamei kakhalat leisālapai. Chiwui vang eina ithumwui khangachee hi, arui khangachee hi eina ithumwui mirin hi, hithā phalungra kaji hi, ithum hi mathāsei. Jishu Khristala a Jerusalem khavā hi, awui theiya, a thikhavai khavāna kaji awui theiya. Laga a cross li thira kaji hi awui theiya. Kha mangachingmana. Cross li kathi kaji hi, thāda ithumna arui thāda zingkum 2000wui thili ithumna yangungakha, thāda, ei, thāda thida leira da ithumna ningli kapingda. Kha atam chitharanwui cross li kathiwui maramli katheibingna hāngda, cross li kathi hili lāngda sipsākhamei maleimana da hāngda leida. Kaja cross li shaothatda khalei mibing hili rimeithuida shipaibingna tandi miya, Jishu Khristali chithādala chi. Chieina tandi khami ngachai hili athumna, athumwui asāli ngaphitda khalei hi mariwui khara eina ngaphitda chi. Mariwui khara chili hook hithāda chang, khai kaphā hook hithāda kachungkha thāda sangkahai eina ngaphitda hānga chi. Chiwui khangaphit chiwui kachot chi kathālu jiakha, iwui phasāli khangaphit chieina, khuiung chieina iwui phasā hi ana chikaoshok china wo. Chithākha akha shimāngli iwui phasā hi kateokha chikaoshokhai, khanishida ngaphitluiakha chikaoshokhai. Chithākha tharā thumrāshida ngaphitkahai thili ya, iwui arukui hila theihaowa jida chi. Chi atamli theikahaibingna, lairik kapisangkahaibingna, kaibingna awukli shaoda khalei hi athumwui akharila thei jihaola. Shaohaoda awukwui ahui chi shaohaola ya. Chieina Jishula theida leira. Rome sorkarli khangasung mibing hili Jerusalem keinungwui mangā chili cross li thāda shaothatshona chi. Jishula khaung khavāli theida leira, chithāda sāda khalei chi. Chotlāk eina thida khalei chi theida leira, kaikhabingna khani kathum thang cross li thanglaga chiwui thili thinhaowa chi. Laga cross li shaothatkahaibing hi athumli machiphungngasakmana. Thāda chili horhaowa chi, herhaowa chi. Funa athumwui sā chi rāshaihaowa chang. Shimkhurna thāda leishilāk eina khanaowa sheba sākhami, chiphunkhami chi maleimana chi. Jishula chi theiwo. Kha a mangacheelākla rāi. Kakhalatpava, Jishu hina khangachee chili phainai sāhailaga ithumli mirin mikida rāi kajina wo. Ithum thengda khaleibing, chotda khaleibing, khanangda khaleibing chili Jishuna khangacheeli phainai sāhailaga, thira chi theitheilaga, ithumli somira da rāi kajina. Jishuwui lukhamashan theikahaibing hina Jishuwui sokhami hi ngalonda lei. Aja ithum atamli Jishuna mikahai mirin, sokhami theikahai phungzatda khalei mibing hina aja ithumwui atam hili ngalonda leida. Thāda ithumna kashāmang maningchinda. Kha ithum mik einala theida khalei. Aruihon coronavirus kashok hili achon thang chi Italy li nathumna kaikhana shāhaira. Father Don Giuseppe wui khararchan chi. Father Don Giuseppe hi rarkahaiya pastor akhana, Catholic wui pastor na. A hi kazāhaokida ventilator hi a singlaga bed li pipam china. Coronavirus hi kazā akha ithumwui aphar hi sāzo haokida khakasui hi kha khakasuisi jina. Rarmei kha khakasui hi chotmei ji. Father Giuseppe hi rarhaokida a khakasui chi kachot kahaina. Ventilator hi mi saikorawui vang mangararthu, mangarinthu. Chieina Father Giuseppe na yanglaga awui khongnaili leida khalei mi akha chotlāk eina lengda khalei theilaga, ana awui ventilator chi, ana shichinsā chi, mi chipāli mihailaga, Father Giuseppe awa chiwui thili awui manglā hi shimānhaowa. Da ithumna TV lila, internet lila, thāda pākakhui hi samphangda leida. Father Giuseppe Long hiya athumwui mirin manglā hi Jishu Khristawui mirin manglā chili ngasunhaokida, awui mirin hi Jishu Khristana khamina kaji theihaokida, Jishu Khristawui pāngli leihaiakha mashimānluimara kaji theihaokida, ning haklāk eina hi ringshap jina. Ithum paisa leiakha, ithumwui paisa hi ithum haiki jiakha, ithumna shitkasang mili ithumwui paisa hi haida. Awui pāngli haiakha iwui paisa hi mashimānmara da chang. Chithākhamei eina ithumwui manglā mirin Jishu Khristawui pāngli haikahaibing chiya ngachee khavai maleimana, khanang khavai maleimana. Ithum Jishu Khristawui ming eina kachungkha khamathā ot hi sāshap jina. Kala achuwui hi kachot atam hitharan hili ishiwui Tangkhulnao Bangalore li pamda khalei yaronnao akhana ili phone sārai. Chieina ana kahāngpana, Pastor aruihon hi church la makāpaithu, chithāhaokida thāda khangachāwui income chi maleimada leira. Chithākha church wui workers bingwui tolop hi kathāda miura? Church income maleiakha, mi church makāakha. Ina church workers wui khani kathumwui tolop hi kachāng khani kathum ina miga da ana ili hānga. Ina ali ningshiya. Ina ali hānga, ma ningshilāk haira, nana thāda mathālāk eina phaningkhamiwui vang. Naoda situation hi phāhaira chieina, church wui income hi unghaira chieina, runkānhaora ojānali kajina ina. Chieina ana hāngda, ai, ina thāda miga kajina. Runkālu kaji maningmana, ina miga kajina da ana hānga. Thāda Varivarāwui leikashi theikahai, iwui mirinli Jishuna awui mirin rāngarumsangkahai theikahaibing hiya ngalonna, athum khalattapamang hi masingmana. Chimang maningmana, example hi, aruihon kachot atam tharanli, kachungkha shokdala, aya changla, mi akhana ili telephone sālaga, Pastor, ishiwui, iwui tithes wui vang ina achonthang March tarik 31st thang chi 50,000 misanghaira. Aruila tithe hi ina iwui pāngli leida khalei hi lakh akha hai leida lei. Chieina church na darkar kasā atamli hānglu, i mira. Aruihon atam hili thāda shichin khavai apong maram kachungkha leisāra, i mira da hānga. Chithākha ana mida khalei hi, church li mida khalei hi, lakh akha hangphangā hi mida leida khaleina. Mipa hi Varivarāli theilāk kahai, nganailāk kahaina khangaso mi akhana. Chotda khalei atam hitharan hili, mina ngaching changlāk eina leida khalei atam tharan hili, athumna church li, Vareshibingli, Khristawui lukhamashan chi rāngalonna. Example ina thāda khanimang khamimei, kachungkhala leida lei, family kayākhana aja kachot hiwui vang da ishi church li thāda mikasang, or maningakha mira kaji ngashit kahai thāda leida khaleina. Hi theilaga, khangachee atam hitharan hili Khristawui leikashi, Khristawui khamathān china yuiya kaji hi ithum theilaga ringphālāka. Chieina ithum Palm Sunday hili question akha ngahānda khaleipa chiva, khangachee Pilatewui kashur chili yanglaga ringrakha, maningakha Jishu Khristana ringkaphā khamathān khuirāda khalei chili shurlaga yangrakhala kajina. Chithang ngathor shong chi, chithang chi, Jerusalemli kazang atam tharan chili yaruina Jishuli Hosanna da vāhaowa. Hosanna chiwui khalattava ithumli kanmilu Proho kajiwuina. Arui aja atam hitharan hina ngachee dalei kha ithum Jishuli Hosanna da vāhaosa. Kanmilu Jishu, ili, ithumli kanmilu da ithum vāhaosa. Iwui phasā hiwui vang ngacheehaida, iwui kakhanang kachot hiwui vang ngacheehaida, iwui lairik katam kasho hiwui vang ngacheehaida, iwui shimkhurli chingri kahai makhalei vang eina ngacheehaokida, da khangachee khangacham khikhi runa leisā kaja atam hitharan hili, Jishuli ithumla Hosanna, kanmilu da vāhaosa. Mavāthuksai jilala, zangda khalei Jishuna thānlaga zangda khalei chili yangsa. Kajiya Jishu Khristawui azak yanglaga, amai yanglaga, ithumwui manglā hila, ithumwui wuklung hila ngasāmkakhui hi leida khaleina. Phāmeithui chipāva, ithumla Hosanna hi vāhaolaga Jishuli ithumwui shimli mirinli hokasang hi, hina phāmeithui jina wo. Zacchaeuswui khararchan chi chang ithumna phaningungdala. Ana Jishu Khristali yangkhavai vālaga, Jishu Khristana ali hotālaga, tingtung eina hotālaga, Zacchaeuswui shimli phazāngaruma. Chieina Jishu Khristana Zacchaeuswui shimli shimkhurli vāzang chieina, Jishu khalei apam chiliya Zacchaeuswui paisa, awui khangam khareibing hi katonga khikha maningthuiya. Chieina Zacchaeusna hānga chang, iwui khalei lei hi ina miga da ana hāngdala. Jishu rāhaiakha iwui khalei lan ranu, iwui khayā kakā ranu, iwui otpam ranu, iwui pangshap ranu, hithāda khikha maningchithālu jina. Chieina iwui lan kasā, iwui atam khamathā kasā hi mili ngalon khangai chi, chi rā jina. Hosanna da vāhaolu. Nali ngasoda church ithumla vāngarumdalei. Arui atam hitharan hili ithum nathumwui vang seihā sāmidalei. Mangacheelu, Jishu Khristana ithumli yangmida khaleina. Awui pāngli ithum hi ringda khaleina. Ithum hi awui yaona. Ana ithumwui yaokahomana. Ana thānda leida khalei eina tangdala ithum hi ngacheekhavai maleimana. Mangacheelu, mathānlu. Khrista rārāda khalei pā chili Hosanna da vāhaolu. Ana shāmilākra, kala somilākra. Seihā sāsa. Jishu nana ithumli lumashanda ithumwui mangāli rākhanganingwui vang ningshilāk haira. Ithum mi kayākha khangacheewui tungli ithumwui mirin hi semda leida. Khangachee hi apong aning kachungkha eina ithumwui mirin hili khaning chieina ithumwui mirin hili chingri kahai ngasāmkakhui hila maleila leida khaleina. Mirinwui ziphan zingrot hiwui kachot hina ithum chukhamachula ithumwui shitkasangla maphākhuila leida khalei kachungkha lei. Jishu nana rālaga ithumwui mirin atungli nganinglaga, ithumwui ziphan zingrot chotda khalei hili yanglaga, nemhaolu, suitāhaolu, chingrihaolu kaji nawui tui chi vaosangmilu. Kala ithumna ithumwui wuklung eina nali ngakaoda khalei Hosanna, Hosanna, Hosanna da ngakaoda khalei hi, O Varivara Jishu, nana shāmihaira, theimihaira da nawui sokhami chi ithum saikorali tāshungmilu. Nawui nao ithumli lumashanmilu. Ithumwui khangachee khangacham hi khuithuimihailaga nawui chingri kahai chi ithumli ngarumsangmilu. Jishu ming singlaga kapona. Amen.